Audite, omnes amantes Deum sancta merita, viri in Christo beati Patrici episcopi, quomodo bonum ab actum simulator angelis, perfectamque propter vitam aequatur apostolis. Beata Christi custodit mandata in omnibus, cuius opera refulgent clara inter homines, sanctumque cui sequentur exemplum mirificum, unde et in caelis Patrem magnificant Dominum, constans in Dei timore et fide immobilis, super quem aedificatur ut Petrus ecclesia, cuiusque apostolatus a Deo sortitus est, in cuius porta adversus praefer inferni non praevalent. Dominus illum elegit ut doceret barbaras nationes, ut piscaret per doctrina haeretia, ut de saeculo credentes traheret ad gratiam, Dominumque sequerent ter sedem ad aetheriam. Electa Christi talenta vendit evangelica, quae hibernas inter gentes cum usuris exigit. Navigii huius laboris tum operae pretium, cum Christo regni caelestis possessores gaudium. Fidelis Dei minister insignisque nuntius, apostolicam exemplum formamque praebet bonis, qui tam verbis quam et factis plebi praedicat Dei, ut quem dictis non convertit iactu provocet bono. Gloriam habet cum Christo honorem in saeculo, qui ab omnibus ut Dei veneratur Angelus, quem Deus misit ut Paulum ad gentes apostolum, ut hominibus ducatum praeberet regno Dei. Humilis Dei abometum spiritu et corpore, super quem bonum ab actum requiescit Dominus, cuiusque iniusta in carne Christi portat stigmata, in cuius sola sustentans gloriatur in cruce. Impiger pigentes pascit dapibus caelestibus, ne qui videntur cum Christo in via deficiant, quibus erogat ut panes verba evangelica, in cuius multiplicantur ut manna in manibus. Castum qui custodit carnem ab amore Domini, quam carnem templum paravit Sanctoque Spiritui, a quo constanter cum mundis possidetur actibus, quam ut hostiam placentem vivam offert Domino, lumenque mundi accensum ingens evangelicum, in candelabro levatum toti fulgens saeculo. Civitas regis munita, supra montem posita, copia in qua est multa quam Dominus possidet. Maximus namque in regno caelorum vocabitur, qui quod verbis docet sacris, factis ademplet bonis, bono praecedet exemplo formamque fidelium, mundoque in corde habet ad Deum fiduciam. Nomen Domini audentur annuntiat gentibus, quibus lavacri salutis aeternam dat gratiam, pro quorum orat delictis ad Deum quotidie, pro quibus ut Deo digunas immolatque hostias, omnem pro divina lege mundi sperant gloriam, qui cuncta ad cuius mensem aestimat quisquilia, nec incongruenti movetur mundi fullis fulmine, sed in adversis laetatur cum pro Christo patitur. Pastor bonus ac fidelis gregis evangelici, quem Deus Dei elegit custodire populum suamque pascere plebem divinis dogmatibus, pro qua ad Christi exemplum suum tradit animam, quem pro meritis Salvator provexit pontificem, ut in caelesti moneret clericos militia, caelestem quibus sua nonam erogat cum vestibus, quod in divinis impletur sacrisque affatibus, regis nuntius invitans credentes ad nuptias, qui ornatur vestimento nuptiale indutus, qui caeleste haurit vinum in vasis caelestibus, propinansque Dei plebem spirituali poculo, sacrum invenit thesaurum Christum sacro in volumine Salvatorisque in carne deitatem praevidit, quem thesaurum emit sacris perfectisque meritis Israel vocatur, cuius anima videns Deum. Testis Domini fidelis in lege catholica, cuius verba sunt divinis o condita oraculis. Ne humanae putrent carnes esse aequam vermibus, sed caelestes saliuntur sapore ad victimam. Verus cultor et insignis agri evangelici, cuius semina videntur cum Christi evangelia, quae divine serit ore in aures prudentium, quorumque corda ac mente sancto arat spiritu. Christus simulum sibi legit in terris vicarium, qui de gemino captivos liberat servitio, plerosque de servitute quos redimit hominum innumeros de zabuli absolvet dominio. Hymnos cum Apocalypsi psalmosque cantat Dei, quosque ad aedificandum Dei tractat populum. Quam legem in Trinitate sacri credit nominis, tribusque personis unam docetque substantiam. Zona Domini praecinctus diebus et noctibus sine intermissione Deum orat Dominum, cuius ingentis laboris percepturus praemium cum apostolis regnabit sanctus super Israel.